IFM News. IFM News. Lokal. Idol John, dito ba yung detalye kami? Apay, tisat po na pukaw-pukaw. Wait lang. One more try. Kini Idol John. Idol John, kami. Pinadayawan na Sinomendara na si Sangguniang Panlunsod, si Kapitan Manny Morales, iti Barangay 1 San Lorenzo, iti Siyudad, iti Lawag. Sa itikat kalpasan na ti panagkampiyon ti Barangay, iti provincial level, ti 2025 Lupong Tagapamayapa Incentives Award, bueno LTIA, manipod iti programa ti DILG. Pinagyamanan na iti si Bubo Kela Contero, kada iti panangtid dati pamadaya, bueno pa nakabigbig ken kuana. Ibilang na dito yung may isa maninakari, tapnanod at dapay itinda pa nagtrabaho, kasapay kadigitid at mga kapitan, tapnan indamet magunudan, dito'y apamadayaw. Manan to iti Sangguniang Panlunsod iti pinagduulo ni Vice Mayor Carlos Marinas tis bubukal nga Sangguniang Panlunsod ket binigbig da tayo iti Barangay 1 especially iti Lupong Tagapamayapa gapot inyalat tayo manin iti Siyudad Tiluwag iti pamadayaw iti provincial level kas champion iti Lupong Tagapamayapa Incentives Awards when iti makunkunan nga LTIA nga tinawen dito ito yang iti DILG ket una dito yung inspirasyon tapos hindi kasi igagay tayo pa ken nagserbing karit met ken iti padang kapitan iti Siyudad Tiluwag tapno paikandemit isulit iti gundaway nga matulungan met tapno mapasayat met iti kabukbukudan dang Lupong Tagapamayapa. Edge tayo siguro ka dito ket digiti na dumadumang isa-isayang kat tayong innovations tapno hindi kasi ket maalisto nga masulbag digiti kaso especially digiti problema susik iti barbarangay babay iti panang usay tayo hantay lain at patingga kadigiti panang tratar ngem kiti ada digiti innovations nga araramidan tayo nga awan iti sabali a barangay nga isutat ta iti may saradikti kang runan nga pagtultuladan da tapno iti kasakit mangkita tayo iti sabali pay nga wakas saan lain nga diti sumango da iti Lupon chairman ngem kiti dapay digiti dadumang aramidan tayo kasla kuma digiti adada digiti inspirational spiritual ken kasameten nga adda pa digiti panang pay tayo kadakwada iti assistant especially no digiti psychological mo po. Kumusta ti linak ken ormas ken tal iti barangay at ti egbalin nga epekto na deti panagundon mi iti LTIA kasi karaman ngamin iti evaluation ket no basit iti kaso nga tratarin iti barangay ken alis tong masulbar digitoy at ti epekto na deti iti criteria so no napintas iti panakaiwanwan iti kaskaso iti barangay ket maigiddato met deto napintas met iti kooperasyon digiti barangay mo. Ti paset ti panagsarita ni Kapitan Manny Morales iti Barangay 1 San Lorenzo, Lawag City. Yun, nalaing pa niya po kapitan nga nagbado ayan talaga nga naka-green Idol Joanne tapno safe. When berdeng. At kung nakita, media nga talaga ni Apo Kapitan Amuna. At syempre, akit no mapangkakadeta ka lugar, no? Deta nga lugar ang katagmaris iti nalabaga, aglabaga ka, I mean, you should go with the flow. Tama? Ayan. Alam nga, agbayulit ka sa kalabar ni. ay baka damang pasagidan kita damang arti mga managayat iti color violet. Okay. Malaksid ti Barangay 1 nga kangkanay nga mga ngabak kadigitoy Lupon ti barangay kanin dagiti dumapay nga achievements Idol John dapay basa baling nga barangay nga namnamaan nga makaawat tumeten meno kopyaan damo dati benchmark damo kadati Barangay 1. ONM naman nga ro dagiti sa Balimet Barangay Idol Bernard. Previously Barangay 3 ken Barangay 16 dito nga Mariro ket isu dapat dagiti at panatabang na dagiti kadagiti na palabas nga LTIA nga kasinulay nga programa ito nga barbaring ta ang magunodan den po na tayo. Okay, go ahead. Na mag-iti Siyudad Tiluwag, Kadway 99.5 Bas Tiluwag, Idol John 15.